Гьуьрметлу тамашачияр, виридаз аквазвайвал, гьукуматда хьиз чи СтӀал Сулейманан райондани цӀийи кӀвалахар, цӀийивилер гзаф жезва. Гьар са кӀвалахдихъ вичин иеси кӀанда лагьайвал, Агъа СтӀалрал цӀийи кавха хьайидалай гуьгъуьниз цӀийи кӀвалахар гзаф жезва. Куь кавхавилиз хкягъайдалай гуьгъуьниз сифте сефер я куь патав атанвайди, чаз ихьтин ачух ихтилат ийизвайди квехъ галаз. Куь къуллугъ мубарак ийиз кӀанзава, квехъ агалкьунар хьурай. Куьне лагьана кӀанзава, кьве поселениеда кӀвалах гьикӀ эцигнава? Квез хвашкалди сифтени-сифте, куьн атана, чна куьн кьабулни ийизвайди я, чна гьамиша хьизди ихьтин гьуьрметни ийизвайди я чи Кьасумхуьруьн телевидениедиз, вучиз лагьана хьайитӀа хьизди за 11 йисуз руководителвал авунвайди райондин къене спорткомитет кьиле аваз. ГьакӀ хьайила чна икӀ лугьузва ман, квехъ галаз еке алакъада хьанвайди я чун, квекай еке куьмекчивал хьанвайди я, чна авур кьван мярекатар халкьдиз раиж ийиз. ГьакӀ хьайила за квез лугьузва, къенин юкъуз зун инал хтанваз, Аллагьдиз шукурдалди, хуьруьхъ ихьтин галкӀуьн галазва. Ахпа хуьруьн къене чна гзаф кӀвалахар авунва, чаз кӀвалахар мад ама, кьве хуьруьн къене кьуна хьайитӀа хьизди, чна хтана инал чи администрациядин зданиедин къвалал сквер, аялриз къведай площадка, хуьруьнбуруз къекъведай ихьтин са бицӀи хьтин парк хьтинди авунва. Ахпа Аллагь рази хьуй лугьузва за гьа чилин иесидивай, гьам чи са ихьтин уважаемый инсан я, тӀвар кьуртӀани жезва инал, Альбинович Тенцезва. Гьадаз попроситьайла хьизди, вичин чил гьакӀ гахкана чаз. Чна форма дегишарна гьа сквердин. Гьам авазвай тир и чи зданиедин кьулухъ, а пата серинвал аватиз хъуьтӀуьз ихьтин жив кьван хьайитӀани амукьда лагьана, гьа касдиз эверна попроситьайла, гьа касди чаз гьа чка гахкана, гьаниз чна гьахьтин амукьна хьизди инсанриз регьятвал гана. Дальнейшем ихьтин программаяр аваз, программайрик экечӀна хьизди чна инал алай чи дяведиз фена хьизди, без вести пропавший хтун тавунвай чи бубайрин памятник авай тир. Гьаман галаз чна программадик кутуна хьизди смотровой площадка авунва, кӀвалах гьа чи памятникни восстановить хъувуна хьизди. Смотровой площадка квез авунвайди лагьайла, хуьруьз исятда туризм развиваться жезва ман, районра, шегьерра, республикайра. ГьакӀ хьайила хтай чи мугьманриз чи ихьтин площадкадал чи бубаяр гьикӀ телеф хьайиди чир жедайвал, гьабуру чпин уьмуьр гьикӀ акъуднаватӀа, чпин уьмуьр вуж патал акъуднаватӀа, чи чун паталди обратно-таки жеди. Чна гьабурун тӀварни хуьн тавурла хьизди чаз къимет жедач кӀвалахай. ГьакӀ хьайила авуна гьазурвал акунва чна гьани, уже мукьвара гьани открытие ийидайди я. Чиз лагьайтӀа гьанлай полностью район аквазвайди. Ахпа хьизди рекье Престиж заправкадилай гатӀумна инал остановкадал кьван где-то 3 километр авайди я, эквер тунва чна. Ахпа хьизди вири цӀийи лампаяр эцигнавайди, сип цӀийиди ялнавайди. Ахпа хуьруьнвийриз за чухсагъул лугьузвайди, зи экечӀна хьизди ихьтин гьуьрметдалди, чпин ихьтин дердидиз, ихьтин кӀвалахдиз эгечӀна хьизди куьмекчивални ийизвайди. Ахпа инал алай бассейн авай тир, почти 600-700 хозяйстводи яд хъвазвай. Чна гьам чи такьатдалди, меценатрин такьатдалди, чи хуьруьнвийривай, гьарда вичивай жедайди, ну, 500 рублеяр лагьана хьизди гила чна озвучивать авуна, гила 500 рублейдал туькӀуьзвай са шейни садакьа хьиз я ман. Ну, зато арадал затӀ атана, ахпа гьа бассейндиз чаз куьмекчивал чи Единой Россиядин депутат авайди чаз Ставропольдин, Агаларов Казбек лугьуз. Ахпа гьада чаз куьмек гана пулунин такьатдалди вичин патай. Аллагь рази хьуй лугьузва за гьа касдилайни. Ва чаз ихьтин куьмекчияр гзаф авазва чи хуьруьн къене. Абасоврин хизан чаз куьмек гузва. Ахпа хьизди инал алай чи Аскеров Максим стхади куьмек гузва чаз. Мурад лугьуз чи Махачкъалада авай са хъсан стха авайди я. Гьада куьмек гузва чаз. Ну, чаз хуьруьнвияр авазва ихьтин куьмекар гузвайбур ман, чи меценатар. Ахпа хьизди, икӀ фикир кьурла хьизди, ийизвай кӀвалахар акурла чна на сегодняшний день чи патарал алай чи ихьтин зегьмет чӀугвазвай, къазанмишзавай инсанриз чна ийизвай кӀвалах акурла, чна чпи рахкурзавай пул, чна ам дуьз рекьиз расходдайла хьизди, абуру чпизни шад жезва ва гьабуруз ашкъин жезва чаз дальнейшем ихьтин финансирование ийиз. ГьакӀ хьайила чна ихьтин кӀвалахриз гила гзаф вниманияр гузва ман, вучиз лагьана хьайитӀа, хуьруьн къене исятда хьизди аялриз ихьтин гзаф кӀвалахар акуна кӀанзава ман, например, детский площадка хьана, парк хьана, смотровой хьана. Ну, чи фикирда авазва исятда чаз ингье Садриддин муаллимдилай, Аллагь рази хьуй, чухсагъул лугьузвайди за гьадазни, чаз ингье сертификат хтанвайди адан, им чна уже Росреестрдиз вводитнавайди я, и старый дикий каштан лугьуз агъа латар пӀирел, гьадан хьанва 800, там, где-то 30 лет а тарцин. Гьам ингье чна, аниз внесено в реестр старовозрастных деревьев России. Уже чна гила гьамани Аллагьди сагъвал гана хьайитӀа хьизди, и туризмадай чӀамиз кӀанзава, развитие кутуна, благоустроитьдайвал. Ахпа фикир авайди исятда атӀанвахъ галаз чаз гравий тухунмай са еке яма авай тир. Гьаниз яд ахъайна са озеро ийидайвал. Гьа и смотровой жеда центр, гьа центрдилай чаз фида гьа латарин патал направление, тарциз килигда атай туристар, озеродиз килигда, ахпа хьиз огъунавай цӀаяр яд лугьузвай чка авайди чаз, гьаниз фена килигда, ибур вири развитие хуьруьн, Аллагьди сагъвал гана хьайитӀа. Къазмайрин исятда хьизди патал чна анал и почтаяр алай чкадал чил выделятьнава, мад са программадик кешна детский площадка ийидайвал. Ам жезва как раз цӀийиз ахъайзавай школадин территориядани. Ну, фикир кьурла хьизди, бассейндин патахъай обратно хквез хъийизва чун гьанал. Къе чна яд ахъайна хьиз любой кранда чаз яд ава. Вучиз лагьайтӀа чна хуьруьз яд насосдалди гузвайди ма, вучиз лагьайтӀа хьизди самотёком къвезвайди определённый чкаяр ава, а и хуьруьн и патавай чна насосдал. ГьакӀ къе хуьруьн цин проблемани чна решатьнава. Ну, проблемаяр чаз гила ацӀанвайди я, но абур чна яваш-яваш решатьда. Ахпа хьизди, и куьн атана хьизди, зун лап шад я къенин юкъуз, вучиз лагьайтӀа чна авунвай кӀвалах куьне къалурзава, инсанриз ихьтин аквазва. Ну, за икӀ лугьузвайди, жуван кӀвалах кӀан хьана кӀанзавайди. Если жуван кӀвалах кӀан тийиз хьана хьайитӀа, гъиляй са кӀвалахни къведай туш. ГьакӀ икӀ лугьузва за, зи фикир гьахьтинди я, жуван кӀвалах кӀан хьана, жуван кӀвалах до конца тухвайла хьизди, арадал затӀни къведа, халкьдизни регьят жеда, инсанризни ихьтин регьятвал жеда, михьивал жеда. Михьивилин патахъай кьуна хьайитӀа, постоянно хьиз рекьин къерехар михьзавайди. Чаз аквазва ман исятда, гатун пуд варз има лап четин варцар жезвайди. Хквезвай мугьманар ава, патарилай, инрилай, гадарзава, инихъай, анихъай аялар жезва, машин жезва, тӀам жезва, но всё равно постоянно чна рекьин къерехар михьзавайди. Исятда хьизди чна са программадик мад экешнава, инал и кольцодилай, и чи музейдал кьван чаз жеда цӀийи асфальтни хцун хъийида, и тротуарни жеда чаз. Уже башламишнавайди я, уже рекьерни расширениедиз физ ахьтин кӀвалахар ийизва. Не, мукьвара чаз ни школани ремонт хъийизва. Ахпа и школа ремонтриниз, ибуруз виридаз заз еке чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я, чи за гьадан гъилик кӀвалахнавайди я, чи Нариман Шамсудинович, амма зампредседателя правительства исятда, еке чухсагъул лугьузвайди я, амма чи глава тир. Исятда гьана, гьам гьаниз хъфейла Саид Мусинович хьанва. Саид Мусиновичазни чухсагъул лугьуз кӀанзавайди я. Вучиз лагьана хьайитӀа, чи райондин кьиле кӀвалахнавай инсанри чаз тарс гана, чун къе инрал хтанвайди я, вучиз лагьайтӀа чна гьабур подводитьна кӀанзавайди туш, чна гьабур лагьай кӀвалахар кьилиз акъудна, куьмекчивал, гьуьрметвал къалурна хьизди халкьдихъ галаз кӀвалахна кӀанзава. Надир Низамиевич, куьне винидихъ, куьне ийиз авунвай кӀвалахрикай ихтилат авуна, чухсагъул квез, генани квехъ агалкьунар хьурай, къуват хьурай гьа кӀвалахар ийида. Авур кӀвалахрикай куьне лагьайла, куь фикирдикай са кӀвалах хкатна, хьи дердийрикай сад я за и рекьера, хуьлера авай калерин, хуьрерин хозяйстводин патахъай ман. Гьа инсанри малар куьчейриз акъудзава, гьабурукай инсанриз рекьера итимвилер жезва. Малум тирвал, кьве вацралай вилик эцигнавай тир гьахьтин кӀвалах, вилик кутуна, инсанди нехирбан хьана, нехир ийида лагьана. Гьа кӀвалахдин патахъай чаз куьне са куьруь ихтилат авун кӀанзава. Квелай гьа кӀвалах алакьнани, гьи кӀвалах кьиле фена, физва, вуч четинвилер ава? За гьикӀ лугьуда, и маларин патахъай лагьайла хьизди, на хуьре ихьтин нехир авай тушир ман зун хкведалди. На ахпа хьизди чун зун хтайдалай кьулухъ чна инсанрихъ галаз сходар авуна, са шумуд сеферда малар гвайбурун списокар ингье чна инал хкана хьизди, вилик квазвайди я, гьар са касдин низ мал ава, ни мал ганва, ни мал тукӀванва, вири чна ихьтин кхьена вири авазвайди я. Ну, на сегодняшний день чна вад протокол кхьенвай тир ман, вучиз лагьайтӀа инсанриз икӀ жезва ман, чна гьабуруз малар, нехир атӀам лагьайла хьизди, чна чпиз ихьтин ийизвай. Ну, инсанриз чпиз чизвач, что малари зиян гузвайди. Малари зиян гуз машинар гвайбуруз, малари зиян гуз салар авайбуруз. Лугьузва ман, чилер амани, чи абур хуьдай чкаяр амани, хуьдай чкаярни амани. Агъа патахъ кьуна хьайитӀа хьизди, Агъа СтӀалрин кӀаник кьуна хьайитӀа, самозахватар авунвай чкаяр ахъайнавайди. Къазмайрин пата кьуна хьайитӀа хьизди, ахъайнавай чкаяр ава, хуьдай чкаяр ава. Ну, чна лугьузвайвал гила хьиз, я чилер гун авунва ма, ну, хуьдай 20 мал хуьдай, 30 мал хуьдай чил авайди. Гьакимият чна абуруз исятда кӀватӀна хьиз виридаз лагьанвайди. И вопросар кьилиз акъуддайвал. Что ихьтин ма икӀ, малди вичин, за лугьузва, сифте, если квез гьакьван кӀанзаватӀа, ахъай мал сифте ви салаз. Ви мал ви салаз ахъай. Ви къелем тӀуьрла, ви салавай вири емиш барбатӀ авурла, ахпа на инсандикай хабар яхъ, фикир лугьузва, что ви малди инсандин салаз фена хьизди кукӀварайла, гьада вуч авуна кӀанзаватӀа. Гьакимият, за лугьузвайди зи хуьруьнвийриз, вообще ихьтин райондин жемятдиз за лугьузвайди, малар авайбуруз ма, тӀалабун я, чтоб инсанри чпин малар хвена хьизди. Исятда, например, зи хуьруьн кьуртӀа хьизди, зи хуьруьн малар гвай халкьдиз за лугьузвайди я, чухсагъул лугьузвайди за, на самом деле, гьабур гъавурда зун акьазва. Зун гьабурун гъавурда акьазвайди ма чна исятда. Абур экъечӀна хьизди чна нехирдиз акъудна авунвайди, нехир хуьна авунвайди. Гила фадлай гила нехир такунвай мал я, катзава, хквезва, определённый вахтунда ихьтин жезва. Ма, ну, гила гьабурни устранятьда чна ихьтин моментар. Ну, хуьруьн къене исятда хьиз нехир акъудзавайди я, нехирдин нубайризни физвайди я. Ну, гила инал алама са пад авазва, и музейдилай патихъ галай чка, гьаниз чаз квара са 20 мал авазва, инсанри гила акатна ийизвач ма, кӀвалахрални алазва, гьарда вичин дердидизни хьайила са кӀус четин жезва. Ну, гьа моментарни чна кьилиз акъудда, нехир акъуддайди я. Гьатта гила инсанрилай чаз кхьизни кӀанзавач ма, протокол кхьена, гьабур икӀ авуна хьиз, всё равно жуванбур я, хуьруьнвияр я, гьабуруз хтай са тӀварун къазанмишзавай са агъзур манат инал малдин патахъайни гайила четинвал жезва, чаз аквазвайди ма вопросар. Но всё равно халкьни чи гъавурда кьун кӀанзавайди, за лугьузвайди, гьуьрметлу хуьруьнвияр, маларин иесивал авуна кӀанзавайди. Маларин иесивал тавурла хьизди, барбатӀзавайди, халкьди вичин зегьмет чӀугвазвай, инсанралди акъвазна хьизди, къелемар цана хьизди, вичин емиш гахчуз лугьудай чкадал пасынкар хаз физва гьа малар ава. Пасынкар хаз физва, барбатӀайла хьизди, са малдиз килигна хьизди, мал ам гьайван я, ну, инсан гьайван туш. Инсан гъавурда кьун кӀанзавайди. Гьакимият гьа вопросрай чна абур вири кьилиз акъудзавайди, дуьз къведайвални ийида чна. Гьахьтин вопросар гьакӀ я. А так маса ихьтин чаз авай вопрос авач, хуьруьн къене вири ихьтин гьуьрметзавайди я, вичин къайдада физвайди я, михьивилин патахъай кьуна хьайитӀа, гьуьрмет патахъай кьуна хьайитӀа, цин патахъай. Ну, есть авазва чаз гила ихьтин моментар, экверин цӀийиз ганвай чкаяр ава, акат тийизвай моментар авазва, гьабурун патахъайни чун рахана хьизди чӀехидахъ галаз, гила гьадан куьмек гуда лагьана чна республикадизни кхьенва. Гьакимият чна инал недавно хьизди еке къанал авай тир, Бадрудин Сахавадичи, гьадан куьмекдалди чна къанал цӀийиз михьнава, ахпа хьизди Фикрет Шерифов, чи вад район чӀехиди. Гьадазни чухсагъул лугьузвайди я, гана трактор михьна хьизди, порядокдиз гъана хьизди, гила за хуьруьз яд ахъайна. Хуьруьз яд акъат тийизвай чкаяр авай тир, 10 йисаралди, 20 йисаралди. Ну, гьанризни яд хганва чна. Агба мубарак мисал авайди я, яд авачир хуьруьз яд хкведайди лагьана. Гьакимият самозахватар авуна кӀанзавач, къубуяр кьуна кӀанзавач, рекьер кьуна кӀанзавач. Инсанар алахъзава къубуяр кьаз, рекьер кьаз. Ахпа кар чкадал атайла хьиз, я трактор къвез жезмай туш, я са михьиз жезмай туш, ахпа лугьузва, зи чил ахъайна, завай чил ахчуна. Виридаз вичин къведай чил, вичин вахт атайла къвезвайди. Ну, чил садан гваз физвай туш. Гьакимият зи тӀалабун я, кьунвай чкаяр ахъая, дуьз къвен тийизвай чкаяр дуьзра, тежезвай, агакь тийизвайди атана хьизди хабар яхъ, куьмек гудай чна гузвайди я, куьмек таганвай са касни авай туш. Хуьруьз фонд ахъайнавайди за. Хуьруьн фондунай гзаф кӀвалахар авунвай чна, михьивилериз. Исятда чаз Аллагьди сагъвал гана хьайитӀа, хуьруьз трактор къачуз кӀанзавайди я. Вичин хуьруьз, кьве хуьр я еке, трактор жедайвал, гьакимият чаз исятда хьизди, Абасов Мамеда хьизди пул ганва чаз, Мурад стхади пул ганва, Аскеров Максим стхади пул ганва чаз, гъаналай Престиж заправка гвай Муртазалиеври пул ганва чаз. Ахпа инал алай Лидер Жамбулат, Лидер магазин гвай Жамбулат лугьудай чи са стха авайди я, гьада ганва чаз. ИкӀ яваш-яваш чна инсанривай кӀватӀна хьизди чаз са тракторни къачуз кӀанзавайди хуьруьз. Гьакимият хуьруьн къене Аллагьди сагъвал гана, жув амай кьван порядокни жеда, ахпа михьивални жеда, гьуьрметни жеда, ахпа хьизди ихьтин чӀуру ният авайбур чна абур дуьз рекьелни хкида, чаз лагьана хьи, чи кӀвалах гьам я. Чи кӀвалах гьам я, ну, за квез вуч лугьузвайди лагьайла хьизди, еке тир чухсагъул квез, куьне ихьтин фена хьизди, инсанрик вуч гваз къачуна, чи райондиз ихьтин раиж жезва. Аллагь рази хьуй, сагъвал хьуй, куь кӀвалера виридан шадвал, берекат хьуй. Чаз жедайбур хъсанвилер хьурай. Надир Низамиевич, чаз виридаз малум тирвал, ихьтин исятда гьукуматдин патай гзаф куьмек авуна социальный объектрин патахъай, малоимущий хизанриз. И са суал яз исятда тӀал квал квай месэлайрикай, и догазификациядин патахъай. Куь кьве поселениеда гьихьтин кӀвалах тухванва, авазвани гьахьтин кӀвалер, газ авачир, гьа и догазификациядик акатнавай? Авазва, гьа суалдихъни чун гьамишанда хьизди ихьтин катзавай инсанар я, вучиз лагьана хьайитӀа, инсанар авазва, акакь тийизвай инсанар ава ман. Ну, гьабуру эцигзава кӀвал чпин авайди акъатдалди, ахпа газ тухузва са шуькӀуь турбадай акатзава. Гьахьтинбурукай, ну, чна кӀватӀна документация вири гана хьизди, чаз исятда кьурла хьизди гзаф ихьтин кӀвалериз газ тухванва чна, цӀийи линияр тухванва. Ахпа, ну, чна икӀ ийизва ман, инсанди гъавурда хьизди кьуна, чна акакь тийизвай инсандиз инлай куьмек ийизва, вичин ихьтин улакь гвай инсан чна гила МФЦ-диз сдавать ийиз тазва. Ну, ихьтин гьа кӀвалахдал чи работникар лап заниматься жезвайди я, вучиз лагьана хьайитӀа, инсандиз кӀвализ газ атайла шадвал жезвайди я. Шадвал гьахьтинди я, вучиз лагьайтӀа чун инал акъвазнавайди я гьар са атай инсандин къуллугъда акъваздайвал. Вучиз лагьана хьайитӀа, къе чна гьа кӀвалах тавуна хьайитӀа хьиз, ибур бубайрик авалар туш. Инал къвез хъфизвайди я. Ну, инсанди вичи вуч атайла хьизди, дуьздаказ тухвана хьизди, дуьз кьабулнавуна кӀанда, дуьз рекьен туна кӀанда. ГьакӀ им газдин патахъай на сегодняшний день чин писзавай туш кьве хуьрени. Фена хьиз лично жува проверка авунвайди я. Газар тухузвай инсанрихъ галаз жув фена раханвайди я. Даже гьабуру газ тухудалди линияр жув фена килигна хьизди, самозахват авунвайбурук ахъайиз туна, ахъай тийизвайбур трактордихъ галаз рахана хьиз, къерех авуна хьизди, вичин дуьз къайдада тухвана хьизди, порядокдалди авунвайди я. ГьакӀ им газдин патахъай чаз проблемаяр авач, где-то около 30-40 хизандиз чна уже газ тухванва. Генани кӀватӀ хъийизва документар чна, гьабуруз куьмекчивал ийидайвал. Ну, гьа рекьяй чна акъваздай туш, кӀвалахзавайди, вучиз лагьайтӀа гьукуматди ийизвай кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа кьве документ кӀватӀиз четинвал хьана кӀанзавач, гьабуруз куьмекчивал авурла, гьукуматди кӀвализ кьван, кӀвалин вилик кьван газ гъизва. Гьа вопрос тагьа гечӀва. Гьар са кӀвалах ийидайла чаз чизвайвал, регьятвилихъ четинвилерни галачиз туш. Чи телевидениедикай менфят къачуна хуьруьнбуруз, райондин агьалийриз квез вуч лугьуз кӀанзава? Четинвал ихьтинди я ман, четинвал авачизди, амма я интересно жедай туш. Гьар са кӀвалахдихъ и гатӀумна хьайитӀа хьизди, четинвал жезвайди я, ну, ахпа яваш-яваш регьят жезвайди я. ГьакӀ им хуьруьз хтайла хьизди сифте лап четинвал авай тир, ну, гила уже регьят хьанвайди я, халкьдихъ галаз уже алакъада авазва, халкь чебни ихьтин разизва, ну, рази тийизвай инсан, амма бинедай гьахьтин инсан я ман, ам са шейинал рази жедай туш. А рази жедай инсан любой авурса бицӀидални рази жезвайди я, гьакӀ им чна бицӀи кӀвалахар ийизвач, хъсан кӀвалахар ийизва. Ну, заз икӀ лугьуз кӀанзава, куьне атана хьизди чаз ихьтин гьуьрметнава, квезни гьуьрметзавайди я чна, чна виридаз гьуьрметзавайди я, гьуьрмет тийизвай са касни авай туш, вучиз лагьайтӀа Аллагьди чун халкь авунвайди я гьуьрмета, къуллугъ ая, дердидиз килиг, гьар са инсан къвезвай, ам Аллагьди ракъурзавай инсан. Вучиз лагьана хьайитӀа, в этом есть благо. Чна ийиз гьар са куьмек авурла, гьа куьмекчивилиз вичин куьмекчивални хкведайди я, гьуьрметни хкведайди я. ГьакӀ им сагъвал хьуй квелай виридалай, Аллагь рази хьуй квелай. Куьне ийизвай кӀвалахдал чун лап рази жезвайди я гьамиша, вучиз лагьайтӀа чна куь ийизвай дердийриз килигзавайди я, хъана хьизди телевидениедиз килигзава, интернетдай килигзава, еке кӀвалах ийизва куьнени. Има инсанри ийизвай кӀвалах раиж я, им еке кӀвалах, вучиз лагьана хьайитӀа, на сегодняшний день инсанриз са бязибуруз чир жезвач ман, ни вуч ийизватӀа, гьикӀ ийизватӀа хьизди. ГьакӀ им куьне къалурзава, квез чагай жедай куьмекчивилиз чун акъваздайди куь къуллугъда, чагай жедай регьятвилиз атана куьмекчивилиз, гьар са кӀвалахдиз чун гьазурзавайди я. Ахпа ихьтин атана хьизди, и чи ана герек тир ихьтин вопрос хьана хьайитӀа, чун гьамишанда гьазурзавайди куьмекчивал ийиз. Куь телевидениедиз еке чухсагъул, чи райондин кьиле авай Саид Мусиновичаз еке чухсагъул, чаз виридаз ихьтин возможностар гузвай, чи зампредседателя правительства Нариман Шамсудиновичаз еке чухсагъул, чаз ихьтин республикадай куьмек ийизвай, чи Имам Музамудинович Яралиеваз, къенин юкъуз инал чи кьве хуьруьн халкьни полосада авазва кӀвалахиз. Чаз лагьайтӀа, инсанриз недай фу хьанва. Лугьузва, мун кӀвалах авач лагьана. КӀвалах гьамиша авай. Просто кӀвалахна кӀанзавайди ийидайдаз. ГьакӀ им виридахъ агалкьунар хьуй, къуват хьуй, сагъ-саламатдиз. Аллагьди хуьдай ксарикай хьуй. Чан сагърай, куь кӀвалахдани квехъ еке агалкьунар хьуй. Сагърай, чан сагъ.